Yes, talika nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetia Ngũkũ mĩtambonĩ nĩ kana wĩthĩa maũndũ nĩ sawa sawa. Moses Kamacha, good morning. Wezia ona kwĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitũ na maũndũ me sawa sawa. Asante sana. Te ngũkũ nĩ mwĩthukĩĩsya. Ndatĩka nĩ 28 saa 2. We, witata wa ũkĩlũ, mwongo ĩ straight ũyĩw'a watema. Andũ ũkumbe, ndũkĩle ta ndeke. Nũkĩlĩla thayũ. Wĩona. Tivo twelekele. Tivo tũkokĩla ithyĩ ta atumĩa. Tu nĩvo twelekele. Hello, okay. Hello. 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 Wake wata? Nesa vyũ. Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na McDonald wa Matthew mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetia Ngũkũ. Tũnenete naũ? Mũneneta Fredrick Katiko. Ĩĩ, Katiko wĩ ngalĩko syĩva, Fredrick? Nĩ ngalĩko sya Kĩthimanĩ ata. Ngalĩko sya Kĩthimanĩ ata. Thĩna nĩ mwaũ mwana-a-ia mwa Fred Katiko? Ithĩna ũla ĩvoi. Ĩnosie natwa na twĩ mwaka wa 2019. Na kuma vu twekala mwaka wa 2019, 2021. Yeah. Aya, 2020 na 2021. Na kuma vu nĩnoonie mũka wakwa nthĩ yovĩndũka. Ĩwethĩa ti tondũ wekalaa tene. Ĩwethĩa nũkuma nza ya mũtwaano. Na namũkũlya, aithata. Na yu nĩnoosie wethĩa twekala ũu wethĩa tũikwĩw'ana. Yu twĩ 2021 nĩtwokie twatiana. Ĩĩ, lakini tũnamboti aneenetie ĩthe wake. Oka twekala nthĩ. Ĩla twekalile nthĩ, ĩthe wake nĩwookie ambĩa ona ũsũe nĩwakũnaa maũndũ aa. Ĩĩ, yu wethĩe nathaniwa ambĩa ata yu. Ũsũe wa ũyu? Yaani, ũsũe wa kĩveti kyakwa. Ĩĩ, nĩwaumaa nza wa mũtwaano. Yaani, atũmie ndeto ĩtaĩ nzeo. Ambie ona ũsũe aĩ malaya. Ĩĩ, na yu nĩwe nasaanĩw'a. Ĩĩ, yu ndiendaa ũtethyo nĩ vaa ve kĩveti, ĩĩ. Mwaĩ na syana? Ĩĩ, twĩ na kana kamwe. Kana kamwe na aĩ va yu? Saa ii tũnene Ilovi. Ĩĩ. Okay, tũmũtumũsye. Ĩĩ, no tũmũtumũsye. Fuatĩĩa vau. Sawa. Wĩna myaka yana we? 24. Okay. Okay. Akatũthi ngalĩ sitĩw'a maũndũ matilĩ ata. Kũkoso. Ũsũe witũ. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Okay. Yeah. Sawa sawa. The mobile you're calling is not responding. Tũthi o ĩngĩ. Mĩtambonĩ ya Mbaitũ mũthikĩĩsya, eka tĩjaribu kũmũkwatya. Mbĩkĩĩvwe. Tĩile kana. Okay. Tũsisya tũkwatya Mrs. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello. Angi. Wakewa ata? Nakata. Nakewa nesa. Wendee nesa? Okay, yu ĩ. Ndina ũtũmani kuma kwa Katiko. Ndeũkũlya ĩ. Waendie nĩkĩ? Nĩneena nao. Mũlinge. Hello? Nyie nĩ wĩanĩ ũkw'o yu ndina mwana. Okay. Kwoou, atĩ mwĩ ou? Nĩnĩkwate no yu nĩ wĩanĩ, nĩnĩkĩle wĩanĩ, yu ndina mwana ũtindene. Ndwĩ na mwana ũtinda ũneenete, na no ũtũtavye o ndeto ĩmwe. Na ndeto we nĩwe wĩsĩ. Ndekwasya akũkwatisye na mũndũũme. Ũvũngũ. Easya akwĩthĩie na mũndũũme na aũkũlya wathata na wathi. Ambĩthĩa mũndũ. Ndaakwĩthĩa mũndũũme? Lakini mũnatwaanĩte? Na wĩ ready wĩsa ũsyoka kw'o? Namba ũmũnenga mwanya eka ũndũ ũkwenda. Ko we wĩ na thĩna? Yu enda we wĩake akaendaa ona kũkosa akenda kũtuku. Wamũkũlya nĩ thĩna. Wamũkũlya ĩthĩa ĩ thĩna. Na yu weasya nake nue wĩ na thĩna nũndũ aeeiwe nĩ ĩthe waku, aĩ, wĩ o thĩna ũsu. Ĩla waendie ũkomana na ĩthe yaku yu. Aeeiwe yu wĩ thĩna we yu kwanza. Nĩ ta kathĩna keo nthakame. Ĩĩ, yu ethĩa yu, easya we yu nue thĩna. Ti aĩ akũkwatĩtye. Nũkũkwatĩtye o mavinda wĩona o mũndũũme na ũngĩ. Ĩ, mũtwaano wethĩa vu nĩ tavo wenda kũete thĩna. Isu syonthe no sya ũvũngũ, isu syake. Isu nĩ syake? Okay. Kwoou tũmwĩe eke ata yu? No, namba mũnenga mwana eka ũndũ ũkwenda. Wĩna yĩsilya ya ĩsa ũsyoka kwake? Ĩkwatĩ. Ndũĩkwatya? Ũu evange. Nĩevange. Kwoou thĩna wake nĩ kũnyw'a, wamũkwatya na kathĩna kangĩ? Kũnyw'a na kũtinda angengete, namwĩte mbesa, indende na kĩndũ nake kaisye na mbesa. Oo, ĩthĩa eũthimĩa mbesa ta ndawa? Ti kũnthimĩa mbesa ta ndawa, atasya wathi wĩanĩ, atasya ti mũĩve na ĩwaivi. Akakwĩa o ti mũĩve. Ĩĩ, akambĩa ti mũĩve na saa isu ve kana kenda lĩu. Nĩngwĩyũngamĩa kĩla kĩndũ. O, yu wĩ kwake wakĩtaa ũkũna ivalũa kana? Okay. Kĩu nĩkyo kyatumie wona vate mũtwaano? Ĩĩ, na yu aingĩ anĩthaa na ũme. Na ĩla netie yakwa wekaithya na ndamũnena ndaĩa, oka na ngo wakwa andĩkie mbĩa atĩ nĩ malaya. Nĩ nũndũ nĩ malaya ĩ. Na ndamba osa yu ala mate malaya. Okay. Kwoou yu aĩ, wekaithya ndaũnenga ĩthe yakwa ndaĩa, yu ĩthe yakwa asyava. Ambĩkala. Ambĩkala. Na no ũmũtavye o ndeto. Ndũmũtavye o ndeto ĩmwe. Ndwenda ũneena nake? Okay. Kwoou isu waelesya syonthe nĩ ũvũngũ? Syake sya ũvũngũ. Ĩĩ, nĩwe wakwĩtaa malaya? Ambĩtaa malaya. Nende yonthe. Nũndũ easya aĩ ĩthe waku nĩwe wamwĩie ũu. Aĩ ĩthe wakwa wamwĩie ũu. Okay. Saka mũndũ ũsu aĩ na vata nakwa nyie nokie nawakinya yakwa. Nauma ku kwake nawakinya yakwa. Namũtavya, ingia ndenda ũtavya. Mana ngewa inyia yakwa. Kuma ĩla naumie nĩ na ũũ mwaka wa kelĩ. Ndaakinya kwitũ sua nene. Ũkwitũ nĩsita. Okay. Nĩwakũtheete? Ai. Okay. Okay. Okay, kwoou ndwenda ũneena nake? Ndwenda ũneena nake nĩ. Ona ndwenda ĩw'a wasya wake? Nĩ ndienda ũtindĩa neenete ũkumya mũyanĩ. Ĩĩ. Kwoou ndeto yaku ya mwiso wamwĩa? Okay, eka ũndũ ũkwĩw'a ngoo yake ĩmwona. Okay. Eka ũndũ ũkwona taw'o. We kwake ndwĩsyoka? Ndwĩsyoka. Okay, okay. Sawa, ende. Okay. Atiko. Oi. Madam ndatwĩa nue thĩna bado. Tyo wa mwĩw'a. Nyinge themba thĩna. Easya woka saa 9, wavika saa 9. Ai. Ũnyw'ĩte ki? Ai, ai. Mũndũ ũsu nyie nasũvĩaa vyũ. Wamũkwatya na mũndũ ũme kana wakĩtaa kwĩw'a? Nĩnĩmũkwatisye kelĩ. Kwaku kana? Mũsyĩ kwakwa. Ĩĩ. Ena mũndũ ũme nyũmba kwaku mũsyĩ? Ĩĩ, ena mũndũ ũme. Na yu wĩenda asyoke? Nyie ndiendaa manya mũthima amwe wake ĩvaa nĩ kana nyie nĩsonge na mbee. Na yu myaka ĩlĩ kuma athi kwoo ndwaakinya kw'o? Yu nyie, kuma na athi, nĩnaendie kwoo ĩmwe. Ĩĩ. Na nainethĩe nũnaendie kwa cousin yake nde mũsyĩ. Ĩĩ. Nethĩe ĩthe yake. Ĩĩ. Inethĩe ĩthe yake wĩthĩĩtwe aneenie na ĩthe yake. Ĩĩ. Ambĩa tondũ mũndũ nde mũsyĩ. Eka neena nake asyoke mũsyĩ. Nĩ kana nakwa nĩsyoke tũvange kyathĩ nĩ mũlatĩ. Ĩĩ. Kuma vu nyie neesiw'e waendie Ilovi. Na kana kasũvĩawa nũ? Kana ka mũsyĩ? Kana ninyie natwaa nako. Ai, nĩwe, ĩĩ? Kana, ĩĩ, nĩ ndũ nesie last week. Last week esi ya mwana? Ĩĩ, esi ya mwana. Kwaku? Ĩĩ, kwakwa. Ĩna nyie namũnenga mwana ndinalea. Na mũinaneena kĩndũ ĩla ũnesĩte mwana? Nĩtũnaneenie. Na yu ambĩa mũndũ ndetũngaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ii, nyie wĩsĩ ambĩa mũndũ ndetũngaa na mwĩai. Na nengĩ ndũsyoke mũsyĩ kana nakwa nĩsyoke ngwĩkĩe. Ĩĩ, nĩwamanyie kana wawaĩtye inya? Ũla nĩ Lakini nyie, ĩĩ, namanyie. Lakini wethĩa nae wĩanĩ ndyaĩ vakuvĩ. Ĩĩ, ndwaĩ, kwa wathũkũma Qatar? Ĩĩ. Wathũkũmaa Qatar. Yaani wathũkũmaa nthĩ syo naku kũasa? Nathũkũmaa. Nĩmbaa Garissa. Oh, ũnethaa Garissa. Garissa, o vaa Kenya? Ĩĩ, o vaa Kenya. Ĩĩ. Oh. Okay. Ĩĩ. Mũka waku we nũmwendete? Nĩnĩmwendete vyũ. Okay. Ngũkũlya, wamwĩthĩie na mũndũũme kwaku nyũmba? Ĩĩ, namwĩthĩie nyũmba. Mavingĩte? Ĩĩ, mavingĩte. Ũtukũ? Mũthenya, mũthenya. Alafu? Nĩ kuma vu mwana ũsu ĩyo nakũnangie nyũmba yavingũa. Mwana ũsu asemba. Alafu ĩyo nakũlilye ũno kwani aendete kyaũ? Nĩvo wambie ũmbany'a syĩndũ syake athi. Ĩĩ, na yu kuma vu vekala ũu vekalile. Kana kamũsyaĩte nake? Ĩĩ, tũsyaĩte nake. Okay. Wĩ na mũvango mwaũ na thayũ wake na mũtwaano waku? Yu nĩsĩ mũndũ tondũ nĩmwendete yu. Ĩĩ. Nyendaa asyoke mũsyĩ. Ĩĩ, tũendeewe na maisha maitũ. Ũmwendete mũno vyũ? Nĩmwendete mũno vyũ, kwanza na ngoo yakwa vyũ. Ũkethĩa ũnakomete na mũndũ ũngĩ we vai nũndũ nũmũekea? Ĩĩ, vai nũndũ. Ĩĩ, no nĩmũekee na tũyendea life. Oh, nũndũ onaku no ũkomaa na angĩ. Yeah. Asante. Okay, kana no kũvĩtĩla. Asante. Yo kũvĩtĩla nĩngĩ. Oh, kũsama. Okay, mũndũ ũme. Okay, mũndũ ũme. Ĩĩ, okay. Nĩ kana ndũkakw'e. Sawa sawa. Ndũkoawe mwongo. Aya, katũtethye ĩndĩ Fred. Sawa. Okay. Yes, Fred, Mũsyĩtwa wa, mũsyĩtwa wa, nĩ nyamũ kana nĩ lovebirds, eh? Fred. Andũ ame ndũũ. Ti andũ amendanĩte. Aiaiai. No mũika, nĩnakwĩie nĩ tũmyaka tu. Tũmyaka tu wĩthĩaa bado tĩna kaũsatani kau, nĩtĩlikawa between myaka 20 kũvika myaka 30 nĩkethĩawa vo. Ka ũkethĩa nĩndĩ mũtwaano wĩna ila syĩtawa teething problems. Na yu pau nĩwĩthĩaa mũndũ mũka no athi nza wa mũtwaano, mũndũ ũme no athi nza wa mũtwaano, na maikwona tondũ ũnene. Lakini ũyĩthĩa andũ amendanĩte vyũ. Andũ amendanĩte mũno, nzamba ĩno ĩlatie kĩvetie. Fred yatw'ĩka Katiku. Ndiakinya ku. Katiku, lilikana vala wakoseie mũka waku, nũndũ nou wovesĩ. Nye neethukĩĩsye andũ asu elĩ, mama ndineew'ie kaũndũ. Ai mũndũ wĩthĩa mũka na mũndũ ũme nyũmba, na akamwĩthĩa ĩngĩ na mũndũ ũme nyũmba. Na aimwekea. Na akaneena ũu. No wongo. Yete asia mwetete mũno. Asia ĩ, onake ethwa na mũndũ. Kĩla ũnũkwĩka nĩ kwenda kũmwĩa ĩ, onaku wĩ makosa, lakini nĩ kana madam ew'e eo makosa, lakini kĩĩ kĩikũtethya mũno. Ĩnyivĩsye mũka waku vala wavĩtisye na ũimwĩa wĩ pole. Na ũimwĩtya ũekeo, na ũithi kwa asyai, na ũyũmbany'a asyai maku mũthi kwa asyai make, na ũithi mũneene na asyai make, na ũimwĩta mũneene, na ũimwĩtya ũekeo. Vaa mũtwaano wĩ vo, ũũ nĩ mũtwaano wĩ vo. Mwĩtye ũekeo, na ũimwĩtya ũekeo, na ũimwĩa o kũu nĩnavĩtĩlaa ngĩsama. Ndikambĩla ũvĩtĩla. Nĩwataviw'e na atavw'a kana ũkoo wĩthwaa ũilyĩ. Ti atĩ wamwĩthĩa ya mbee kana ya kelĩ. Ekai. Isu yu, nĩ kĩndũ ũndũ weew'a. Nĩ kĩndũ kĩ nthakamenĩ. Nĩ ũko, nĩwĩsĩ kwĩ ũko, ũkethĩa kaũko nĩ ka kamũthemba kau. Ĩ nĩwataviw'e. Nĩ ĩthe mwĩĩtu. Nĩneew'a Fred nĩwenda ongela kĩlumĩ nthele. Pau va nĩwataviw'e nĩ ĩthe, nĩwenda ongela kĩlumĩ nthele. Ũsũe. Lakini nĩenda nĩ tata mũkĩ wa ũsũe. Nĩenda ũkwĩa atĩ. Ũndũ wa ĩyo ũsu. Nĩenda ũkwĩa mũndũ wĩtawa Katiko mwana wa mwaitũ, neena na mũka waku, nũndũ nĩwĩsĩ o ũndũ wamũvĩtĩisye, na ũndũ neew'a mũka waku vala ũĩ aithũkũma, ũkamwenda, no wĩsĩ vala ũtonya ũmwosa. Neena na mũka waku nesa, mwĩtye ũekeo, mwĩe nĩ pole, etha no ũnesĩie mwana na mwaneena, yu syoka imũneene ĩngĩ, na kyaw'o kya andũ aima. Mbivilia yasya, lilikana vala wavalũkĩle, na ti ũkome vo, na ũyũkĩla. Mĩtambonĩ ya Mbaitũ mũthikĩĩsya nĩ nzamba ĩsu ĩkwĩtwa Fredi Katiko, mwendwa wake Agnes easya kidogo, matwaanĩte kwĩ mwakanĩ wa 2019, na mwakanĩ wa 2021 mũka easya nĩw'o wavĩndũkie, easya nĩweethĩiwe aithi nza wa mũtwaano na maemanwa. Mũka wake Agnes easya thĩna wa mũũme nĩ kũnyw'a nzovi mũno, enyw'a mũno. Ona ti kũnyw'a, ona Agnes ekĩtaa ũtũvithĩĩa, nĩwĩsĩ no kũvithaa. Ndenda ũneena ĩũlũ wa mũũme mũno, lakini mũũme we nĩwatũelesya, no ũsamanga o etu asa, o kidogo. Ti yaĩ nĩ mũno, o kũvĩtĩa, atwĩa nĩ kũvĩtĩa. Ũkethĩa ĩ. Ndakakw'e na kwa we mwongo. Ĩ, na bado o wĩthime. Wĩthima, no nĩwatwĩa ĩ, ndenda o waĩ mwongo. Nĩwĩsĩ mwongo ĩ walasya vaya wambĩĩe. So yu nĩwethĩwa aelesya vandũ vakw'e nĩ mwongo. No ũvĩtĩla. Kĩndũ kyu mũkĩneena ĩ, kya mwongo ndwalasya nũndũ wa syĩndũ isu. Mĩongo ũyu, mbona wakwa no ũũtema? Na wamũtia nyũmba. Ĩ, na mama. Namũtia nyũmba. Ndwĩ mwowe. Etha ndawa yĩ vaa ndũnyw'a. Ndũkw'e. Nthĩnĩ wa mĩtambo mũthikĩĩsya tũtethi mũndũ wĩtwa Fredi Katiko, nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka? Alatie kĩveti kyake. Alatie kĩveti kyake, na ikĩa nĩ pole. Na ikĩa yu o tondũ neew'a thĩna, neew'a nĩ kũsamanya. Ĩ, lakini nyie nalilye kwa ũnĩ wakwa nĩ anini. Etha ũ Katiko nĩwe mũzee na ena myaka 24. Nye thĩna vala nawĩw'ĩla nĩ kũsama o kũu kũnini. Ti kwingĩ. Kwa Katiko. No kwondũ wa andũ, kwa wĩ mwongo na ndũkakw'e nza. Nĩsĩ oka saa 9. Kũikya. Avoni, avoni. 0700925925. Namba ĩla ĩngĩ mwĩthukĩĩsya nĩ 0733925925. Namba nĩ 0700925925 na 0733925925. Hello, Mbaitu FM.